Mwatamburu wakumusanza kwesu kwalo nkondaga mwishomeha kuti mubuzo bwasuno tulataliga gabugu gambi gabugu nkotu titalike mubuzo bwasuno kabuga Tulengwa Twabasikale aga gabugu gagalembwa aba AW jitauga mubuzo bwasuno tulataliga Cibalo 1 nkatombege sumugangu umwisigale nagabona kuti takutika botu wagasora kujana imwinzira ya kutika kuta wagayeya kuchita chimwe chinthu kutegwa mukainthu wako ikasesemwa gataliki kutegwa walo gali yalike gakuta gali domenena wakali kuchita kuti mukainthu najika awalolikede munsa achiko kabela abona kuti mukainthu wajura chiviya awalo nkhuyumuka kukoya kuli nkhwaya mbwayumukira biyo kuli iha munsa achiviya kutegwa chisani chatombe chinjire muli chakulya amana ategwa yaya amulange ndabeswi dadembo lyangu muli chakulya nobenzuma ino mukainthu wangu utaliki hinjirwa tombe lya basangwa ganga wategwani aliyenzi nobenzuma kaka walo mukainthu wakali kuti ino ntyani ndayo katundongwe nzikulya bwaja abumwe buzuba wabona mukainthu kalengwa komwe limwi chakamukopa mukainthu wakahwanzara ya mubuha mukowa gumeso pyu wakatalika kubweka kuti inowebo uhindaba kalengwa nziya kali yonse wandijahanzala walo mulumi wakali kuti pepe mukangu sechiti chali pe mulembo biya wala mpiha walo mukainthu wakati pe uhindaba gonga waugonka mulembo wako utali kungali yonse koze pwida muti chakulya pesi walo mwana lumi takaleka kalengwa kakwe wakali kuhumbwa kwa indabiyo mazuva manini wachita kalenga kakwe awalo mukainthu wakali kuleka kulya liyonse limwi mukainthu jimukope kuyindirira wakati ambewo iyi nchite mukachita uchijura biyo chiviya kuyumuka kuchithaluka amane ategwa liyo nobenzuma kakasunu amulange ndamwira hauhindaba ndanyiki hechisalo mukulya walo mulumi ahuwe ategwa pepe goleka biyo tachikwe mulandu ndalya nkatombeke sumugangu walo mukainthu wakati pepe goleka ayebo kambo ambepo ndakali kuleka pesi walo takaleka wakongomana biyo kulya nonziboya mukamambo atugole mponawa atukakuswangane ali muhwiki ibola mu Cibalo 2 mbubo